Lamsogo jotono no tini nirokno notification kaisa rogani hima phaikhe TTAADC ni bwkhaktwi kaisa sub zonal development officer ni nirok exam rwui paijak hinkhe answer key check khaigwi naimanai, bahai khe check khainai borokno nirokno process phunugwi rwnai, nirok check khaigwi nailai nirokni answer bwswk jora malang bo hai rokbo check khaigwi naimanai. Hinkhe tabuk nirok video ni description o jotono nugwi manai, PDF rokbo nugwi manai, PDF rokbo download khaigwi namanai. Hinkhe tabuk nirok Tipra Ham hi kaisa TTAADC haphangni bwkhaktwi kaisa loan rojakmani bono bo apply khaimanai, nirok video ni description o no link manai, nirok check khaigwi nailaidi tei job notification rokbo video ni description o joto nugwi manai, SSC MTS rokni bagwi tei CGL rokni bagwi tei omo hai post office job rokni bagwi bo jotono notification rok video ni description o joto check khaigwi nailaidi, nirok jotono nugwi manai. Hinkhe phaidi tabuk tini ni topic hinkhe omo hai TTAADC ni tei sub zonal ni answer key no check khaigwi nailainai, bahai khe khainai bo hai rok. Hinkhe tabuk Google o swkang habdi, Google o habmani pore TTAADC hinphano search khaidi, boni pore khe omo hai khe nugwi manai. Hinkhe TTAADC ni go home page o hakhe omo hai Tripura Tribal Areas Autonomous District Council o click khaidi. Click khaimani pore khe omo hai khe loading nanai tabuk, net slow hwnkhe. Hinkhe tabuk video chengani swkang nirokno ma sao. Nirok channel o kwtal kho subscribe khaijak tong hwnkhe subscribe khaigwi tonglaidi daily notification mangani bagwi, private job, omo hai government job notification rok joto nugwi mangani bagwi. Hinkhe WhatsApp group bai bo join khaina laidi, WhatsApp group bai join khaina hwnkhe nirokni bagwi belai khe hanai, tani hwnkhe notification rok maya wngwi tongkhe WhatsApp group ni bisingtwi nirok nugwi manai. Hinkhe tabuk oro jaga what's new bo nai hwnkhe oro jaga answer key sub zonal oro jaga click khaidi. Tabuk omo hai khe click khaimani pore khe download khaidi, download khaimani pore khe nirokni check khaigwi naimanai. Kaisa kaisa khe nirok nai nailaidi, nirok je naiya kho tongkhe answer key of sub zonal, hai khe ba deputy ni 2021 o nirok exam romani, tabuk oro jaga answer check khaigwi naimanai. Series A, B, C, D, omo hai jotono thungparaino nugwi mansinai. Hinkhe first ni hinkhe first ni question series A ni go hinkhe A ni wngnai answer, hinkhe B ni go hinkhe C, omo hai C ni go hinkhe C, omo hai khe answer rojak tongo. Hinkhe candidate may submit their representation of answer key chairman. Hinkhe tabuk naidi nirok omo hai kheno nirokni set A, B check khaigwi naima sinai. Hinkhe aswk jora nwng sinai. Hinkhe oro jaga answer key tabuk naidi. Negative mark rok hinba kwrwi, je kaisa nirokni answer chala hinkhe kaisa ni 1 mark manai. Hinkhe alka exam rogo to negative mark rok hin tongo, oro khe negative mark rok bo kwrwi. Hinkhe nirok ni bwswk score phai bo hai rok check khaigwi nailaidi, borok nirokni tabuk je mark mamani oro no sijaknai. Hinkhe aswk nwng sinai, jotono no hambai.